Questa è veramente una serata dedicata a tutti, anche ai più piccoli spettatori qui in Piazza Grande. Hello, I'm Edwin. I'm happy to be here in Locarno. I'm happy to be here, enjoy the movie. I'm happy to be here in the studio, and I'm happy to be here in the studio, and I'm happy to be here in Locarno. Thank you. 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 Thank you.